control. Dalila domina Machu Samson. Madame del Papa Corazón Rey Luis. Mata Hari a balia si ku general Bochak tras di tur kos ta grandi ku muhé. Ta muhé ta manda mundu. Ta muhé tin tur control. Amen. Televidente felis djadumingu i bon bini den otro edishon di Muhé Plus. Awe pa nos ta un plaser di por ta huntu ku bo pa asina nos ban duna bo informashon. Awe nos ta ban konta bo hopi historia di diferente bida anto pa bo mira kon Con cosnan por cambia den un hende su bida pa via di un vehiculo? Bo ta bay sa un djis. Un danki na nos sponsornan cu ta Mister and Miss Exclusive. Mescos tambe Nolly's. Bo mesa fiesta ta un nomber e tin, Nolly's. Nos kier a yama danki na Maduro Catering cu ta compaña nos awe tambe, Edison cu su snacknan dushi asina pa asina nos saboria, Inspire Beauty Studio ta caminda nos ta haci nos cabey riba Gosiweg den edificio di Joe Black. Eynan bo ta haya Inspire Beauty Studio caminda cu Cinderella ta haci bo cabeynan masha bunita mes. Anto nos ta papia di tur tipo di tratamentu, tur loke ku bo ke hasi ku bo kabei, tantu e dama komo e kabayero por bai aya na Inspire riba Gosiweg. Danki na Rella. Nos kier a yama un danki tambe na nos hendenan di Onyx, nos sapatu di kalidat, un kueru super fin i bunita, awe nos ta lusi unu blanku. Sapatu blanku no ta hopi hende ta durf kumpra un sapatu blanku paso bo sa, pero esaki ta un sapatu blanku Fini, masha bunita mes a kaba traha na man puru kueru ku ta warda bo aya na Onyx. Ok, nos ta kla pa nos laga bo ser rekonosí ku nos invitado. Awe nos tin ku bisa bo ku nos tin diferente invitado, anto nos ta ban introdusiendo nan tiki tiki na abo. Awor aki nos ke yama un danki i bon bini na señora Yasmin Hermina, e ta hunto ku nos awe p'e konta nos di algu sumamente interesante ku nos tin dos siman ta disfrutá di dje, masha dushi mes ku ta Kangen Water. Señora Yasmin, bon nochi, bon bini. Bon nochi Natalie, danki, danki pa invitashon na bo programa i un bon nochi na nos oyentenan tambe. Manera mi ta bisa, Kangen Water ta all over Facebook, mi ta biniendo kinan, mi nema drenta, mi di ku Roy, awe nos ta graba Kangen Water, e di, eh eh, e ta riba Facebook all over, e ta birando hopi konosí, awor si serka hopi hende aki na Kòrsou. Kiko ta Kangen Water? Wèl, Natalie, Kangen Water den un palabra ta e mihó awa pa ser humano bebe. Pa su benefisionan ke tin pa nos salú. Básikamente ta un òndersuk ku a kuminsá fe aña diesnuebe sinkuenta kaminda ku haponesnan a tuma nota ku hendenan tabata bai lugánan leu manera Telacote, México, Delhi na India, Norte-Dou na Alemania. Anto einan tin fuentenan natural di awanan ku nan ta yama awa milagroso. Anto hendenan ora nan bebe awa ki nan ta claim bisa ku e awa ta yuda nan salú. Anto basá riba esei e haponesnan di wanta, kiko ta e diferensha entre e awa ku nos ta bebe na kas i e awa ku nan ta bebe ku ta claim bisa ku ta yuda nan òf òf ta benefisioso pa nan salú? I ora ku nan bai onderzoek e awa nan ripará ku e awa tin tres propiedat ku ta hopi benefisioso pa nos salú. E promé un, e awa ta hopi haltu na antioksidante, ya. Anto nos tur sa òf ku nos sèlnan ta oksidá, esei ta kousa enbehesementu, esei tambe ta kousa malesa. Anto si bo tin mester algu pa kontrarestá esei ta antioxidant. Bo mester. Anto e awa tin un nivel hopi haltu di antioxidant, e awa ta alkalino i e awa ta microclostero tambe. Anto e parti microclostero ta yuda ku e ta hidratá bo hopi lié i tambe e ta anti-flammatory, ya, e ta kontra inflamashon. Dus ta un awa ku basikamente bo no por laga nos bisa. Eenmaal bo kuminsá bebe, bo ta bisa, No, mi por biba sin dje. Pasobra e ta, bo ta sinti e I can benefisio. tell! Sigur, sigur, Sí, sí. sigur. Ora bo ta un bia purba semper gusta. Sí, sigur, sigur. Ok. Tur hende tin algu di konta kiko e awa aki a hasi pa nan den nan bida. Kiko abo tin di konta? Bo sa, Natalie, mi enkuentro ku Kangen Water tabata pa ami personalmente un bendishon. Pa ami, di manera nan ta bisa, kai for shelu. Dikon? Pasobra sinku aña pasá mi tabata sufri hopi di loke dòkternan tabata bisa mi ta acid reflux, dus zuur na stoma. Anto mi tabata haña hopi kramp, hopi doló den mi barika. Anto mi a bai dòkter, manera tur hende ta hasi, anto dòkter a duna mi hopi remedi, medikamento. Dòkter a laga mi guli slang dos bia pa wak si ta ulsura mi tabata tin. A resultá ku no ta ulsura, pero ya nan a keda duna mi medikamento. I despues di dos aña bebiendo e medikamento, dòkternan a disidí manda mi spesialista. Pasobra di mes bo sa ora e huisarts por keda kla nan manda bo spesialista. Ora mi a bai. Tur bo klachtennan a keda meskos ku e remedinan? E klachtennan a keda mesun kos. Anto. Ora mi a bai spesialista, e spesialista tabata kere pa oumentá mi remedi, pero mi di ku e, No, mi ke sa kiko ta kousa e doló, pasobra mi tabata hañando hopi doló. Natalie, mi por ta sintá ta papia ku bo, di repente bo ta haña mi bentá bo di kruin di doló, krampnan ku mi tabata haña den mi barika. Anto e dòkter di ku mi, Oke, ta bai hasi endoskopia ora i ku mi. Ora el a bai hasi endoskopia, ku e resultadonan a drenta, e di ku mi, Señora Hermina, nos. Nos haña bo resultadonan, pero no ta bo stoma ta malu, ta bo tripanan ta malu. Anto mi di kuné mi tripanan, aparentemente e síntomanan di tripa ku stoma parse otro hopi. Anto, ya, ta un honest mistake, no? Anto e ora e di ku mi, mi di kuné ki mi tin? E di ku mi irritable bowel syndrome. El a bisa mi ta un lifestyle change, mi ta tin ku kambia mi dieta, mi no por a kome nada ku gluten mas, nada di speserei, mi no por a ni pensa pa bai un restaurant, pasobra di mes kuminda restaurant hopi speserei den dje. Mi ta tin ku, mi no por a kome nada ku keshi, lechi, nada derivá di baka. Dus mi tabata tin un dieta hopi rígido i mi ta tin ku bebe remedi tambe dos be pa dia pa yuda kontrolá mi tripanan. Honestamente bisa, ora mi a kambia mi dieta ku mi a kuminsá bebe remedi, Mi a kuminsá sinti un tiki alivio. Mi por gaña. E dolónan a kuminsá mengua, nan ta bai. Mi tabata mas kontentu. Pero despues di un par di luna, mi ta biba un bida ku eigenlik un loke nos ta yama un bida hectic. Dus hopi stress, hopi kos pa kaba, hopi deadlines, k'eseinan. Anto Dado momento den kombinashon ke esei ku bo trabounan di kas ku bo yunan a ta bo tin kushina dos wea ta hambia serka Natalie en bes di un dos anto e kos ta kuminsá kansa mi pasobra bo ta kuminsá kansa dje kuminda ami anto mi no ta por a keda kome kuminda i dado momento e no tin smak e no ta agradabel anto ya. E stress, mi ta supone awor aki, a pone ku mi a kuminsá ta haña dolónan bèk. E tempu mi ta sa, gewoon mi ta sinti e dolónan ta biniendo bèk. Anto ora e dolónan a kuminsá bin bèk, e yori sin mas spanta. Mi di, Wanta, ta kiko ta pasando akinan? Mi ta hasiendo tur kos korekto, manera dòkter a bisa, anto tòg e dolónan ta manera ta biniendo bèk tiki tiki. Esei bien abrupt, pero mi ta sintié ta biniendo. Anto ègt mi a spanta, mi a kai den un estado di pániko. Anto. Mi tabata hopi tristu, mi a bolbe bira hopi depresiv atrobe di asuntu, pasobra mi ta bisa e e mi kuminsá di nobo. Anto un dia mi a yama mi ruman, imaginá bo, mi a yama mi ruman, mi ta kont'el loke ta pasando ku mi, no manera mi ta kontando bo awor, un tiki mas dramátiko, mi por imaginá bo. Pues mi ta kontando mi ruman kiko ta pasando, anto e ta ketu ketu e ta sinta ta skuchá mi ruman bo ta un biokémiko tambe por sierto, e ta bibando na Canada. Anto, dado momento el a pausa i di ku mi, Yasmin, bo a yega pensa di kambia bo awa? Na prome instansha Natalie mi di kuné, no, e gaya aki su kabes un por ta bon. Awa! Tende, Kòrsou tin bon awa. Nos ta bebiendo un dje mihó awanan konosí na mundu, ta bèrdat? Anto, mi di kuné, ta manera Canada ku nos ta bebe awa ku un meter leu bo ta sinti olor chlor, bo sa kon mi ke men? Anto e di ku mi, no, Yasmin. Anto el a sinta el a splika mi e benefisionan ku mi a menshoná anteriormente dje awa. Anto el a splika mi tambe na plaka chikitu kiko esei por ke men pa mi salú. Anto mi a skucha mi ruman, anto pa fe mi di bo sa kiko laga mi purba. Mi a purba e awa, mi ta kòrda maya mi aparato diestres di desèmber 2013, pasobra sierto fecha nan bo no ta lubidá. Mi a kuminsá bebe awa pero mi a keda mantené. Mi dieta i e remedi ku dòkter a duna mi. Mi no a kita fe esei. Pero úniko kos ku mi a agredá ta bebe e awa. Na fin di yanüari 2014, mi a kuminsá sinti mi kurpa tòg un tiki mas mihó. Awor, Natalie, mi ta bisa bo algu ku mi a hasi. Mi ta bisa ku mi a hasi bon, ni mi ta rekomendá yu hende hasié, pero mi ta konta mi historia honestamente manera mi a hasi. Na fin yanüari mi di bo sa kiko? Mi ta ba e dosis di e remedi di kuater miligram, ku ta dos be pa dia, si mi ta halvera si dos miligram, anto pa wak ku mi kurpa ta bai djis pasobra mi no ta un hende ku ta gusta bebe hopi remedi. Anto mi di dado kaso si no ta bai bon, Bo ta bai mi bek. ta bai bek, pasobra e remedi ta ei tòg. Anyway, mi a hasi ele, pero a bai bon. Mi di ok, mi ta bebe un be pa dia, mi ta kome mi kuminda i mi ta sigui bebe mi awa. Segun ku tempu ta pasa, tres luna a pasa, na fin di mart mi di boso kiko, mi ta sinti mi kurpa asina bon, atrobe mi ta prufia, mi ta geef toe. Mi di boso kiko Yasmin, dikon bo no ta purba keda tres dia sin bebe e remedi, anto wak kon bo kurpa ta reakshoná. Anto den mi mente atrobe mi ta bisa si kiko ta pasa bo ta bai bek bebe bo remedi. Bon, tres dia pasa. Sin doló? Sin doló, tripa ta funshoná normal. Mi di, mi no a paga tino mes, pasobra dianan ta buli lié. Dus despues di un siman ku mi a kòrda mi di, ata, mi tin bai bebe mi remedi. Mi a kore bai pa mi bebe mi remedi. Pero ora mi a yega den kushina mi di, wanta. Dikon mi ta pura hasta pa bebe remedi? Ata e tripa ta funshonando? Na mi wak kuantu dia por bai sin e remedi, anto e ora ei, dado kaso, si mi sinti algu, mi ta bai bèk. Bon, un luna a pasa. Mi ta bebiendo mi awa, mi ta komiendo e dieta manera dòkter a preskribí, sí. Ora un luna a pasa, mi di, wante, kos aki ta bon. Mi mes su verwagt. Mi di, bo sa kiko? Laga mi kome un pida pan. Anto Natalie, mi a proba pan blanco, pasobra pan blanco tin gluten toch. Sí. Mi a come un pida pan blanco, pero nada un pasa. Mi haya dolor. Mi a keda straño. Pero mi stop. Siguiente dia mi di, laga mi purba un pida, un tiki yoghurt. Mi a bebe yoghurt, nada un pasa. Mi haya kramp, mi haya dolor. Mi di, esta bon. Dios ta bon. Anto tiki tiki mi a cuminsa incorpora tur cos bek. Cu mi por bisa danki na Dios cu Fe mart 2014 mi no a bebe e remedi mas, anto mi a sigui hasi mi testnan, kontrolá na dòkter, dòkter mi sa mi nada ku ta bayendo robes, dus mi ta asumí ku mi ta sintiendo mi kurpa bon, mi ta asumí ku kos ta kanando nèchi pasobra ora ke mi por kome tur kos bèk atrobe, tur tur kos, pero un kos mi a siña durante henter e proseso, nos mester siña hasi tur kos moderá, ya, nos no mester abusá di nada, anto. Hunto ku esei, despues di dos aña bebiendo e awa, mi tabata un hende ku tabata haña asma ku bronkitis króniko. Anto mi ta kòrda mas o ménos e aña ki lo ta hasi nèt kuater aña pasá ku mi a bai California, anto mi a bini mi a bira hopi malu ku bronkitis. Anto mi a usa un Ventolin, anto mira otro remedinan ku mi ta usa klaramente pa bronkitis. Anto despues mi a pone kos un banda. Dos aña despues. M'a bai den kamer, m'a mira e ventolin, mi di, Hata, mi tin dos aña sin haña aanval. Anto awor aki e aña aki ta hasi nèt kuater aña ku mi no ta hañando aanval tampoko. Dus m'a keda hopi, hopi, hopi kontentu pa esei. Anto, ya, asina mi por bisa ku bebiendo hopi remedi awor aki, danki na Dios mi no ta bebiendo yun, mi ta bebiendo mi vitamina ku mi suplementonan si naturalmente, pasobra bo mes sa. Loke nos ta come no ta turbia, nos ta haña tur nos nutrientenan den dje, pero loke sí mi por bisa ta cu e awa haci un cambio dramatico den mi bida. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance, no solo semper ta bria pa bo. Vakansi ku famia, drecha auto, okashon speshal. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisa. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance, no solo semper ta bria pa bo. Ken no ta gusta un dushi te? Un te fini, un te. di sabor natural, un te ku diferente sabor ku bo por skohe di dje, anto nos ta papia awe di te Alokozai. Bo sa ku bo ta haña den tur bon supermerkado, no? Tin diferente sabor di e te aki. Awe, por ehèmpel, m'a prepará mi te Alokozai Earl Grey Tea. Pero no wòri, pasobra ta masha hopi ta e sabornan ku te Alokozai tin. Bo mesa si bo tin un high tea party òf simplemente bo ke bebe bo te mainta paso tin hende ku no por si nan te komo desayuno, Alokozai ta un opshon ku bo por tin. Bo ta haña bo por ehèmpel ku black tea ku thyme, uhmm thyme masha masha bon mes, te di menta, te Earl Grey tea ta loke ku nos tin awe, pero ta hopi pa menshoná. Diferente ta e sabornan ku te Alokozai tin i nos tin ku bisa bo ku te Alokozai ta di Bouwvrij Agencies. Awor nos ta basha nos te, paso awe nos ta bai saboriá di nos Earl Grey tea. Hopi dushi. Alokozai, purbe. Christen Kerstreding, bo sentro di nutrishon, prevenshon i rehabilitashon. Pa e hende moenan nos a kaba di risibí e meanan speshal pa abo ku ta traha un trabou. Sinta hinter dia, para hinter dia riba bo pia, bo pianan ta kansá, bo a kuminsá haña spatader, nos tin meanan hopi diskreto ku bo por bisti bou di bo paña, no hende no ta nota ku bo tin un mea terapéutiko bistí. I tambe meanan ki ta wòrdu kubrí bou di SVB si akaso bo ta bini na remarke. Nos ke pa bo pasa tira un bista, nos por midi bo pia i nos por duna bo tur informashon pa asina bo kuida bo salú, pasobra bo salú pa hende muhé hopi importante. Nos ta warda bo! Nos ta bek den Muhé Plus Televidente kòrdando bo ku bo tin ku bishita Inspire Hair Studio aya riba Gosiweg pa hasi bo kabei masha masha bunita mes i bishita Mister and Miss Exclusive pa bo drèsnan eksklusivo pa dama i tambe kabayero. Nos a primintí bo ku nos ta bai tin diferente testimonio kiko e Kangenwater aki a hasi den hopi hende su bida. Anto pa nos ta un gran placer di por tin awe hunto ku nos Marilourdes Stasia. E ta hunto ku nos, e ta gran fanátiko di e awa aki tambe. Ki bo tin di konta nos kiko e awa aki a hasi pa bo, Marilourdes? Bon nochi, señora Natalie. Lokual ku ami tin ku konta ta ku mi ta hopi gradesido na e awa. Pasobra mi ta tin zuur di stoma ora mi ta tin mi maya e baby. Anto despues di mi parto e zuur a subi hopi i halto. Dus anto e doló tabata manera ku ta un yu atrobe mi tabata bai haña. Ègt un doló hopi inmenso. Mi tabata grita na kas. Mi mama mester a kore bin tene mi. Mi ta bisa mama mi ta bai, mi ta bai for mi. Pero tabata e zuur ku ta subi. Pero e ora ya pasa tempu asina ki mi ta bai trabou anto mi ta un kolega e tata mira mi down tristu. Anto e di ku mi, Marilu bo sa no mi ke invita bo na un charla. Pero e no a bisa mi si ku ta e charla aki. Anto e di ku mi ta un charla di awa si. Mi di oke bon. E ora mi a bai e djaluna anto ora ku mi a bai anto meneer Owen tabata trese e charla mi ta sinta. Anto warda skuchando meneer ta papia. Ora ku meneer tabata papia, mi a mira mi bida dilanti. O mi ke mer kon bien meneer ta papia mi bida. Sí, anto e konosé bo. E no konosé mi. E tabata ègt papia lokal ku ami tabata sufriendo. Anto mi a hala dilanti, hala dilanti, hala mas dilanti. Anto ora bo bai e chala nan ta parti kùp di awa. Mi a kohe mi kùp i bo a kuminsá bebe. Anto pidi mi nan tabata duna mi tabata bebe henter anochi. Anto e nan ta wak dikon jufrou ta bebe tantu awa? Pero ami tabata sa dikon. Pasobra e momento ei mi a mira mas un solushon pa mi problema. Anto despues ku esei tambe, huntu ku e zuur mi ta tin e bakteria helicobacter. Dus mi a bai. Ta un bakteria hopi persistente. Korektamente. Dus mi a bai na Magulislang pa nan wak kiko ta pasando. Dòkter a ripara ku mi stoma ta hincha, inflamá. Anto ples ku e bakteria, e stoma ta inflamá anto e bakteria ta, bo mes sa ke ta hasi ku bo stoma. Horibel. Anto nan a kita tur kos for mi. Dòkter a bisa mi ku mi tin kushina ku zeta di oleifi, anto ku un tiki salu so. Mi no por gaña señora Natalie, mi a bira depresiv, mi tabata yora. De segun e dia nan ta bai, mi a hasi aña kasá, nos a hasi seis aña kasá. Mi no por a bai niun kaminda ku mi kasá. Mi kasá a trese un bolo, surprise mi, pero mi no por a ni kome un pida fo'i bolo. Mi kasá di ku mi kome un pida, kome un pida, ya, mi a kome un pida, for mi a keda den mi boka mi a sinti ku mi ta muriendo. Ya kaba e zuur a subi. Nada mi no por a bai. Mi yunan a si ay. Mi ta tin fiesta na kas tur, mi ta sirbi tur hende. Pero mi no por kome nada. Mi por, mi no sa ke ta pasando ku mi. Mi so sa mi doló. Mi tata si 75 aña. Mi ruman a bin ku su famia for Hulanda. Fiesta na kas. Sirbi tur hende, mi no, mi no por a pruf nada. Magina bo komo hende kiko e kos ei ta hasi No, no, ku bo. no, e ta stress bo. Stress bo. Mi, ami no por imagina mi kos ei. Korektamente, si. Anto mi kasa ta ta mira mi ta yora. Fuera mi subi trapi bai kamera riba mi kasa ta bin mi tras. E ta yama mi benta abou, ta yora, ta sklama, mi no por mas. Anto danki na Dios mi a konosé Kangen. Anto bebiendo e remedinan ku dòkter a duna mi kual ta e antibiotikanan mi no por gaña. Mas mi ta bebe antibiotika mas malu mi tabata bira, mas malu. Anto ora ei mi kasá mi a bai djaluna na e charla. Anto mi kasá keda ku e yunan pafó den outo. Mi di tu ora mi a bin mi di ma hay un kos ku por yuda mi di ku mi ke keda mi di mi no por splika bo bo mes tin ku skuch'é anto ora e djawe Bèrdat bo no por splika hende bèrdat mi no por splik'é anto ora e djawe mi kasa bai serka señora Hermina señora Hermina a splik'é ora el a kaba splik'é mi kasa di bo sa no dushi e di ku mi mi ta kumpr'é mi ta kumpr'é pa bo pasobra Kiko ta bal bo salú? Lokual ku ami ke mi ke mira mi kasá felis. Mi no por mira bo ta sufri mas. Asina e ora mi a bebe mi awa, mi a kuminsá bebe e dos punto sinku kual ta esun ku ta mata e bakteria, ku ta mata bakteria den bo stoma. Mi a bebe ongeveer dos siman pa tres siman mi a bebe. Despues mi a bebe esun kual ta diesun punto sinku, esun ku ta kibra e vèt. Despues dòkter a laga mi bai hasi tèst di shushi pa wak konta ke bakteria. Te ora mi a yega dòkter, dòkter a pone papel, el a traha un rònchi rondó. Serio esaki, e di ku mi e bakteria a muri. Ora mi a wak riba e papel un palabra señora Natalie mi a bis'é ta ku danki na Dios. El a keda wak mi mene por ta ta kiko e señora ke ke men. Pero ami sa bo mo ku ta Dios a permití mi konosé Kangen Water. Paso mi no ta bisa ku Ta e awa so, pero Dios su spiritu ta den dje. E haponesnan a traha e mashin ku Dios su spiritu santu, e sabiduria di shelu. Pa un awa por hasi un kambio den un hende su bida, Dios su spiritu ta den dje. Anto esei ta e testimonio ku ami por trese awenochi, kiko kanga nasi pa mi, pero huntu ku Dios su spiritu santu. Esei ta mi testimonio. Ta loko loko mi ta bira, nada no por stroba mi, nada no por para mi, nada no ta kibra mi ni tembla mi sua. No, Yahwe, ai, ai, kakalaka, kakalaka. Papi, kiko a pasa? Ey, atey! Ay Monty, bo por lagi nek. Ushi, wak ke bo tin sigur ke el a muri? Morto morto. Anto det no ta mata kakalaka so, hè? Ta mata tur tipo insekto. Esaki ta mi det. Usa det pa protehá bo mes di Zika i chikungunya. Optenibel na bo supermerkado i tienda preferí. Christen Kerstrede, bo sentro di nutrishon, prevenshon i rehabilitashon. E luna aki ta luna ku nos ta bai konsentrá riba kama. Pa abo ku bo grandi na kas tin nesesidat di un kama, kama pagabel, nos tin kama nobo, kama segunda mano, kuminsando for di nuebe shen florin. Nos ta traha ku e budget ku bo tin, pasa serka nos. Nos ta hinka algu den otro, pasobra nos kurason ta bati ku abo. Aki na Christian Care Trading nos ta duna bo servisio i nos ta duna bo kama ku nos tin tur piesa ku garantia tambe. Luna di kama pa fasilitá bo grandi na kas akomod'é pa asina e por haña un kuido ku e meresé. Nos ta warda bo. Christian Care Trading, sentro di nutrishon, prevenshon i rehabilitashon. Ora Pedrito bati na porta, bo no por skonde p'e. Un dia nos tur tin ku bai. Ku un seguro di entiero di ANK, bo entiero ta kubrí. Pensa riba bo sernan kerí. Hey, mi klesnan, a no por paga mi tampoko. ENK, e nomber di konfiansa. Sun is up, finally. Got a thing or two I wanna do, and I don't wanna wait for you. I'm on my way. On my way. As soon as I easily slip into another dress or two, decided where I'm going to, I'm on my way. On my way. I nos ta invitá bo ban Madi Spa ku nos. Madi Spa ta keda den edifisio di EHBO na Parera. Nèt enfrente di e pòmpstashon, den su banda einan, bo ta mira un edifisio koló hel kla. Ei, den e edifisio ei bo ta haña Madi Spa. I e siman aki nos ta mustra bo un téknika super bon ku Madi Spa tin pa e luna aki komo speshal pa kibra vèt den nos kurpa. E promé stap ta e kavitashon òf cavitation. Sí, e aparato aki ta kibra e vèt i mand'é den urina, den sanger, de vianan ku e tin ku sali naturalmente for di bo kurpa. Pues, no ta esaki so bo tin ku hasi. E di dos stap ku Madi ta hasi ta radiofrekuensha. E radiofrekuensha aki ta sòru pa digerí e vèt i hasi bo kurpa firme pareu. Pues e aparato aki ta digerí e vèt, larga e vèt di tal forma, anto e ta hasi bo kurpa duru tambe, firme, stijf. E di tres paso ta e vacuum. E vacuum aki ta glad e vet, pone kla pa e sali den e partinan linfátiko di e kurpa. Loke bo tin ku hasi huntu ku e tratamentu aki pa kibra vet di Madi Spa ta bebe hopi awa en kombinashon ku cardio. Asina aki bo ta bira slank slank. Abo tambe hasi Madi Spa un bishita. Televidente nos ta papiando di Kangen Water, anto nos ke mustra bo kon Un simpel kambio ku bo hasi ku djis bo awa ku bo ta bebe tur dia por hasi milager. Ta bèrdat, señora Meredith Rosa? E ta huntu ku nos awe den Muhé Plus pa e tambe konta kiko kangen ta nifiká pa Meredith. Bon, kangen sigur ta nifiká pa mi yuda mi ku un problema ku mi ta tin pa basta basta aña. Mi tabata sufri di konstipashon te na e altura ku el a bira króniko. Wow. Ku króniko mi ke men ku mi por keda un siman sin por bai tualèt manera mester ta. Anto mi ta kòrda ku entre 2011 pa 2015 el a bira mas, no e bisa severo, den tal manera ku mi a kuminsá desaroyá masha hopi tipo di, no mi bisa nan kehonan adishonal. Por ehèmpel. Mi ta tin hopi growatamentu, mi kutis, foral mi kara tabata muchu mas skur, mi wowonan konstantemente tabata kòrá, kore awa, hopi doló di lomba. Ora mi ta kore outo, por ehèmpel, mi ta tin ku gewoon para kant di kaminda, gewoon saka un dje pianan, gewoon pa bo sa mi pia tabata lòk, lòk masha straño mes. Kebei foral den mi skarnirnan mi ta tin masha masha hopi doló. Insomnio, mi por a subi kama ochor keda hul riba e kama ei sin por drumi. Anto e trabou ku mi tin ta pone ku ora mi mi tin ku lanta meinta bo kurpa ta slap. Claro. Bo kobre bo no tin energia. Esei tambe ta un kos ku mi a ripará, mi no ta tin energia, kimamentu na stoma. Wow. Di un dado momento stoma hopi grandi. Hopi gas. Tambe loke mi tabata eksperimensha ta ku na un dado momento hopi doló e kabes. Ke bo ta mira asina tantu tóksiko akumulá pa motibu ku mi no por a bai tualèt manera mester ta. Di semper mi tin ku bisa si mi tabata sufri di konstipashon, pero segun añanan ta bai el a bira muchu mas severo. Sí, na 2016 mi ta kòrda, komienso di 2016, A pasa mi un kos masha straño. Mi a keda dos siman sin por bai tualèt. Hesus! Mi ta sinti manera den mi kabes si algu no pasa, por ta lo mi ta sinta ni akinan pa mi konta e testimonio aki. Anto mi ta kòrda na un dado momento na kumplí di dos siman, mi a disidí bai dòkter. Mi a bai mi dòkter di kas, mi a splik'é e problema, pasobra e tabata sa si ku mi tin hopi problema ku konstipashon. Anto mi ta kòrda el a preskribí algu pa mi bai af. Dulcolax. No, m'a yena klestek, m'a yena pulchi, m'a yena líkido. Mi ta kòrda ora mi ta bai kas mi a disidí yama mi doi trabou bis'é tende mi ta kere ku awe lo mi no por bin trabou pasobra mi di si awe nada no pasa por ta mañan ta lat. Dus mi a keda kas m'a. M'a usa Natalie no ari, m'a usa nan pareu. Con serio? Sí, paso bo ta desesperado, bo tin dos siman sin por haci nada, anto bo ta sinti bo ta cana manera un time bomb, casi bo tin mal beis, bo no ke pa hende ni bo sa cansa bo masha paso gewoon bo ta sinti bo hopi irita. Anto na un dado momento m'a sinti manera bo sa algo ta pasa den mi tripa, hopi contento. Drenta den toilet, nada no a sosode. Mi ta corda. Tur loke mi ta tin den kas ku normal mi tabata usa pa mi por lakser, niun no a sirbi. Desesperá mi ta kòrda mi a subi riba internet. Mi tabata buska algu natural pa yuda mi tripa. So mi tripa tabata manera, bo ta sinti e tripa manera e ta flow seka mi. Mi ta sinti manera tin un tenshon den dje, bo barika ta bira asina duru ku bo sa ku no tin kos ku no ta bon. Mi ta kòrda mi a bin topa. pleisternan pa detox, un produkto hapones. Anto na e sistema tin un dòkter mará, bo por hasi e pregunta. Anto el a bisa mi, mi mester di e pet, petnan pa green tea. Mi di, bon, green tea ta, ta, e ta un antioksidante, lo e por yuda mi. Mi ta kòrda mi mester a bestèl e produkto ei pagando karu pa ega Kòrsou den tres dia. Den tres dia, despues di tres dia e produkto maya un yamada di postkantoor pa bai tumele, mi di Dios hopi danki paso e tempu mi no ta konosé awa kangre. Mi ta kòrda anochi bo tin ku us'é, nan ta splika bo ku dor ku e tin infrared tambe den dje lo bo por sinti un kalor na bo kabes, meinta ora bo kita e pèchnan bo por ripará ku nan ta hopi pretu pasobra E ta e sistema di via di bou di bo planta i pia, bo e zonanan reflectorio, e ta trek sushi, bo por sinti bo bo. Mi ta kòrda e anochi ei, mi ta mara anochi yega pasobra mi tin ku usa mi pleisternan si no, ku mea bistí, ku yen kos. Bon, p'e keinta. Mi ta kòrda e anochi ei despues di hopi lunas sin por drumi, mi a pega soño manera un blòki. Mi a pega soño sin lanta, pero mainta ora di bai tualèt, no, esei si tabata un desaster. El a trek dje tantu ei ku mi a sinta kasi un mei ora riba tualèt, pero bo sa na e e loke a sali fi bo kurpa bo ta realisá ku si bo no a haña un yudansa por ta tabata lat. Mi a keda usa pleister hopi tempu, pero un dado momento e ta bira un algu hopi kostoso pa tur luna bo bestèl bo pleister. Un dado momento mi sistema a ahustá di tal manera ku mi no tabata usa e pleister. No kere si ku mi ta ta salbá si. Pasobra na final di 2016 mi ta tin mesun problema atrobe. Ante uri mi haña un invitashon via di un app pa mi wak un webinar Change your water, change your life. Mi tabata wiri mi ta bebe awa hopi malu. Dikon? Pasobra awa semper bai tabata ba pisá serka mi. Mi tabata kambia mi awa pa Coca Cola, pa Sprite. Awor mi sa ku mi tabata hasi mi kulpa muchu mas asídiko ku mi mes tabata pensa. Ke men ta pensá mes tur e kehonan tambe pasobra mi patronchi di kome no tabata asina malu, pero mi intake di líkido mi tabata remplasá e, nan mi bisa, awa pa tur otro kos, kòfi, tur otro kos ku mi por a bebe. Enton esei tabata hasi mas daño na e. Na e sistema. Ora mi a wak e webinar, mi a bira hopi kurioso kiko e awa por nifiká pa mi bida. Mi ta kòrda señora Hermina ta e mes a, ya, ora el a konta mi mas di e awa, mi a disidí, no, mi mester mester kumpra e mashin. Fe dia mi ta usa awa Kangen mi ta bisa ku e patronchi a kambia asina bon ku tres minimal kuater maksimal pa dia mi ta defiká. Anto e kos pa mi ta serio. Awe ta tres ma bai por ta anochi ta bira e di kuater. Ta bira e di kuater bia. Ke men pa un hende ku ta tin hopi será tripa será hopi problema Ma baha algun kilo tambe, by the way. Pasobra e aspekto loke a bin dilanti, e aspekto microclostero, ta pone ku si bo tin, nan mi bisa sobrepeso òf bo tin tóksiko den bo sistema, e awa mes ta sòru pa na un dado momento bo detox i saka lokual ta dimas eigenlijk. Anto den mi kaso ta hopi tóksiko. Ora bon, mas grandi edat ta, mas tantu tóksiko tambe bo tin akumulá den bo sistema. Mi tin ku bisa ku E promé dia ku m'a haña mi mashin tabata dieshete di yüli. Tur hende ta kòrda nan fecha. Si, si, pasobra bo no por lubidá. Si. Bo no por lubidá 2017, mi ta kòrda ku m'a bebe un kòpi chikitu di e 11.5. 11.5 no ta un awa pa bo bebe manera nos ta bebe e 9.5. Medisinalmente Bo ta bebe, segun protocol, bo ta bebe e 11.5. A dura mi dos dia. E di dos dia el a flush mi mesun manera cu e pleisternan a a flush mi. Bo ta comprende? Anto e ora mi a sinti manera hey, ta valuable pa bo invest den un aparato asini. Wak, mi ta daba un otro testimonio. Un par di dos, mas o menos dos luna pasá, mi ta tin un oorprop. Sí, mi ta tin un oorprop. M'a bai dòkter, ora dòkter a konstatá ku mi tin e oorprop, el a purba laga e asistènt duna mi un lavado ku e awa di kramchi lou. Nan a purba tres bia, nada no a sosodé. E asistènt di ku mi, dòkter ta bisa bai kas. Bo ta purba òf ku zeta di koko den orea, bo tin mag di purba ku zeta di koko, baby oil, anto ku zeta di oleifi. Ami ta tin baby oil den kas, mi a bai druppel baby oil den orea. Mi a di ke kos asi mi no, e no ta bai. Despues mi a kòrda, e mashin ta produsí 11.5. Druppel 11.5 pasobra si e ta kita vèt Ke men si ta kita pesticida riba base di zeta, e mester por mi ke men di hasi algu ki prop. Despues di dos sema tene chuf. Ma bai djabièrnè, ku men ta djamars ma bai dòkter. Ma trat'é e orea djamars, djarason, djaweps i djabièrnè meinta. Djabièrnè djesnor ora ma bai dòkter ku el a wak, e asistènt a wak, e di ku mi señora el a lòs. Mi di e awa aki, e mashin aki ta, e ta powerful. Fantástiko. Ke men e tin masha hopi, pa mi no usa un palabra hulandes, e tin masha masha hopi benefisio riba diferente tereno. Uso korektamente. Pasobra mi matanan por ehèmpel tambe ta haña nan awa for di e mesun mashin. E petsnan tambe ta haña awa for dje mesun mashin ku bo ta usa e awa pa bo uso personal, bo uso doméstiko, bo bestinan ta profitá di dje, bo matanan ta profitá di dje ku un solo mashin ku usa shete diferente awanan. Wow! Kangenwater. Fantástiko. I nos ta invitá bo ban Madi Spa ku nos. Madi Spa ta keda den edifisio di EHBO na Parera. Nèt enfrente di e pòmpstashon, den su banda einan, bo ta mira un edifisio koló hel kla. Ei, den e edifisio ei bo ta haña Madi Spa. I e siman aki nos ta mustra bo un téknika Super bon ku Madi Spa tin pa e luna aki komo speshal pa kibra vèt den nos kurpa. E promé stap ta e kavitacion òf cavitation. Sí, e aparato aki ta kibra e vèt i mand'é den urina, den sanger, de vianan ku e tin ku sali naturalmente for di bo kurpa. Pues, no ta esaki so bo tin ku hasi. E di dos stap ku Madi ta hasi ta radiofrekuensha. E radiofrekuensha aki ta sòru pa digerí e vèt i hasi bo kurpa firme pareu. Pues e aparato aki ta digerí e vèt, larga e vèt di tal forma, anto e ta hasi bo kurpa duru tambe, firme, stijf. E di tres paso ta e vacuum. E vacuum aki ta glad e vèt, pone kla pa e sali den e partinan linfátiko di e kurpa. Loke bo tin ku hasi huntu ku e tratamentu aki pa kibra vèt di Madi Spa ta bebe hopi awa en kombinashon ku cardio. Asina aki bo ta bira slank slank. Abo tambe hasi Madi Spa un bishita. Pa loke ta kangenwater, esei ta e tópiko ku nos ta touch awe. Anto nos tin otro persona ku kangenwater a kambia su hinter su bida. Nos kier a yama bon biní i danki pa aseptá nos invitashon na señora Mila Goilo. Bon biní señora Mila. Danki Natalie. Konta nos kiko ta señora su testimonio pa pa loke ta kangenwater. Bon, kangenwater ta, ami lo bisa awa kangen. Si awa kangen ta nifiká masha masha hopi mes pa mi, den e sentido ku mi tabatin un, mi tin un amiga anto ku ta haña kanser, el a haña kanser na su karganta. Anto nos a introduci el'e na e awa kangen. Anto el a bebe e awa, anto durante su proceso di malesa, semper bai hendenan cu a a bisi'ele di e awa ta sòru pa e awa. Anto inter su proceso di malesa el a pas'é masha masha bon mes. Anto Ora di haña chemo ku tur eseinan, mi dice, ey kòrda bo tin ku sosegá. Ma el a pasa inter un aña i mei mas o ménos bon riba pia, bebiendo awa kangen tur dia. Anto mi di kuné, ey bo tin ku sosegá si, ma kaba di haña chemo e por hasi tur sorti kos. Ma e tabata un señora ku ta bebe su awa kangen fielmente. Anto ami ta tin un problema ku mi ta tin hopi Problema ku inflamashon. Mi di, ey, si awa kangen a yuda alta asina bon. Ami ta huntando diferente kos riba mi pianan. Tin ora anochi ora bo ta drumi doló ta sera bo for di bo heup bai abou. No ta di peso pasobra no ta rudia so, ma e ta un e ta kima henter bo pia. Anto foral ora bo bai plat, anto e ora ei e doló ta lanta. Mi di, ah. Si alta por a pasa asina un bon proseso ku e awa, e awa ku ta nos ta bisa e ta un awa alkalinisa, anto mi tambe debe kuminsá bebele e yora einan. Anto despues di dos luna bo por imaginá bo e dolónan a bai. E dolónan a bai. Anto dus bo ta anhelá bo tur dia bo sòru pa bo tin bo awa pa bo bebe. Anto yori nos ta. Ama keda bebe mi awa masha fiel mes. Anto mi a ripará ku ora ku mi neglishá e awa, doló ta lanta bèk. Anto esei ke men, e asina bo neglishá, pasobra bo kurpa mester keda konstantemente alkalino. Anto asina bo neglishá e asides, e ta bini riba bèk. Pasobra den tur forma, depende kiko nos ta kome, den aire, den tur kos, bo ta haña Tur e polushonnan ei ku ta hasi bo kurpa ásido. Anto esei ke men ku bo tin ku keda bebe bo awa konstantemente. Anto un keda mi nada mas e ora ei di buska mi mashin e ora ei. Anto ora bo bo tin e eksperensia kiko e awa ei ta nifiká pa bo, Bo no por sin e awe, anto pudiser na tur dia bo por yega kaminda bo ta haña e awa. Dus bo tin bai invertí den bo mes salú. Anto no tin mas dushi ku ora bo tin bo mashin na kas. Anto manera nan a splika un rati ku tur e shete sorto di awa ku bo por haña. Señora tambe tin e mashin touch screen, esun touch screen, esun ku ku ta duna, esun crème de la crème. Crème de la crème. Anto esei, anto bo si ora bo ta bo ta realisa ku tur hende riba Kòrsou aki nan mester bai yega na nan mashin. Pasobra ora ku nos bira grandi asina bo subi sinkuenta aña, Tur e dolónan ei ta kuminsá sali. Ooh, tell me about it, señora. Tur ta kuminsá sali. Anto bo ta bai haña bo ku bo mester mester di awa. Asta bo den ta e e pa e fase di menopausa bo por konta ku tur e dolornan Konta ku e hot ku tur flash e hot flashes nan. Anto ora bo bebe e awa ei, imagina bo e ta druk tur e kosnan ei abou. Mi ta Anto imagina. esei awa kangen ta hasi. Anto nos ta hopi hopi kontentu ku un gran fanatiko di awa kangen, bo por bisa tur hende di awa kangen kiko e ta nifiká. Great. Hinter programa televidente nos a papia di Kangen Water ata e aparato magico aki cu ta haci e trabou tremendo Yasmin. E ta un aparato cu bo ta pone riba bo aanrecht Hinke den koriente, esaki ta bai na bo kranchi, right? Kranchi awa. Anto, Jackie. E awa mágiko ta sali. Korekto. Tin. Sí, naturalmente tin diferente aparato, sí, right? Klaro, klaro. Nos bo bin ku tur. Sí. Pero esaki ta unu ku nos ta bin komo sample. Sí. Esaki ta esun touch screen, esaki ta esun. Esaki ta esun touch screen, sí. Esun mas nobo. Korekto. Esaki ta e e crème de la crème. Aha, state of the art. Exactamente. Den Kangen Water, televidente. Kon un hende por drenta den kontakto pa haña sa mas informashon di Kangen Water i e aparato? Wèl, básikamente semper nan por tuma kontakto ku nos. Mi ta duna un number di telefòn. Sí, duna e number nos ta sak'é den pantaya. Oké, mi number di telefòn ta seis nuebe sero, tres un, seis un. Oké. Ya, òf bo por email mi na yasminahermina at hotmail dot com. Oké. Ya, Esei ta e dos maneranan básikamente ku nos por haña kontakto. Anto kiko kiko bosnan ta hasi? Bosnan ta bai serka hende òf hende ta bin serka boso? Ora ku tuma kontakto hopi bia nos ta hasi sita. Sea ku nan ta bini serka nos pa kaminda ku nos tin e demo, nos ta duna presentashon kompleto tokante kon e aparato ta traha i kon ta wòrdu usa i su uso naturalmente pasobra e aparato chikito aki Natalie ta na bo shete diferente tipo di awa. Wow! Ya, bo ta haña awa ku ta disinfektá, bo ta haña awa, dus mata bakteria, ya, ku bo por usa pa uso eksterno, bo ta haña awa 11.5 ku un pH hopi altu, esei ta pa uso eksterno tambe pa bo laba bo fruta ku bo bèrduranan, pasobra nèt el hopi bia nos ta motivá hende pa kome hopi fruta i bèrdura, pero nos ta lubida un Un detaye hopi grandi ku e fruta ku e berdura tin hopi pestisida riba nan ku herbisida. Anto tur esakinan ta op vet basis. Dus awaseru kai en ta kita. Anto nos ta bai kas nos usa azijn nos usa tur sorti kos pero e no ta kit'é. Ya anto tin hende ku ta wak ap nan ta bisa nan ta mira e e e un lag riba e ap tur e kos ta ta op vet basis. Anto e awa kita los op e e e vet i pone ku E ta kita e pesticida, dus bo ta mira gewoon bo koloi awa ta cambia. Wow! Ya? Pa djis un laba un fruta. Pa laba un fruta of bo berdura. Pa bo mira cuanto cos ta sali for di e fruta e ora. Exactamente. Anto, ya, berduranan cu por ta tin E. coli ke asina tambe, bo por lab'e ke 2.5, e ta mata esey tambe. Anto, bo tin awa 7.0, cu ta un pH neutral, special pa baby, of si hendenan ta usa medicina di dokter. Tambe nan por bebele. Nos tin e famoso beauty water. Ke esei ta? Palabra Mi ke tende. E palabra mes ta diciendo su mes, pa nos beyesa. Ya? E ta bon, e ta manera e tin un un efecto pa yuda nos cutis. Tin mes otro tin así cu ta tene bacteria for dus e ta yuda bo cutis contra di peshi, mancha keseinan. E machine ki ta saki awe pa bo? Corecto. Anto e ta yuda, e ta bon pa bo kabeinan tambe. Ya, dus ta gewoon, e tin un astringent effect tambe, dus ke ta trek e kueru, tene nos kara keda bunita. Nos ta keda forever young. Dus, esei ta e beauty water. Anto tambe e tin e tres kanga waternan pa nos bebe ku ta kanga water 8.5, ku ta e pH 8.5, pH 9, anto pH 9.5. Ya, anto esei ta bo ta subié gradualmente, ya. Entonces bo ta kuminsá na 8.5, despues di un par di siman bo por bai na 9, despues di un par di siman bo ta bai na 9.5, anto e einddoel ta pa bo yega i keda na 9.5. Ya, esei ta eigenlijk e streef ku nos ke pa hendenan por yega, pasobra e ora ku E ta un awa, e por detoxifica bo y hidrata bo tambe mas dia. Hopi bon. Televidente nos a conta bo awe sumamente interesante di Kangen Water. Nos mes ta hopi hopi encanta cu e Kangen Water aki. E ta hopi dushi, bo ta sinti ora cu bo ta bebe un slok di e awa aki bo ta sinti un diferencia. Mi no por bisa bo ki e ta smaak, e no ta smaak nada, pero e ta asina suave, e ta un awa asina dushi pa bo bebe, bo ta sinti bo bon, bo por drumi bon. Ami ta bai wc, mi ta, e ta, e ta flush masha masha bon mes. Ke men ami ta encanta cu Bikangen water, enton mi tin sigur cu abo tambe ora bo purbe un bia purba, semper gusta. Tur cos bon televidente, nos ta spera cu nos a informa bo suficiente. Otro siman cu poder di Dios nos ta bek den Muhe Plus. Danki. Ta muhe ta manda mundo Ta muhe tin tur control Dalila domina machu Samson Madame den pompadura Don Rey Luis Mata Garia Balia Sinku General Don Chef Ta sin tur cosa grandi Yu muhe. Ta manda mundu. Ta muhé tin tur kòntròl.